Хажмурат, хӀанз цхьаькха мо хаттар нийсу, хӀанз геттара тӀехьа нах кӀезига дин чухьа сутара хиларца, совбаварца, е хаттар дукха отт, хьалха хьоахадаьд оаха ер, хӀаьта юха кердадаьхача лургдар сона, е парз диса ду, парз юха хьакхоачашде доагӀа аьнна. Къаьстта боккхийча наха дукха хеттар, совет хана денз царна дукха ламазаш дисад тха, уж хьакхоачашде дезий тха, дезац тха аьнна. Из моттиг белгалъе вай. Диса парз хьакхоачашде. Эггара хьалха ламаза дозал дукха дийца да из, хӀаьта а ламаз бусалба сага декхар да, динга долча, хьаькъалга долча а, ламаз ха ца яхийтар а, ламаз ханаш лораяр а, из Ӏибадат бусалба кераста къоаставеш юкъера юкъе аьнна белгалдаь Ӏибадат да из. ЧӀоагӀа цу хӀаман сом хилар, фийла хилар, теркам беш хилар, ханаш болх бахьан долаш, базар бахьан долаш, дунен моллагӀа хӀама бахьан долаш, ший ламаз ха дӀа ца яхийтар декхар ва бусалба саг. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Из ламаз боккъала иман долча наха ший-ший ха йолаш белгалъяь да из ламаз, йоах, ший дагадехача хана деш дац из, ший белгалъяь ха йолаш, ха теха долаш, ший доазув долаш да из ламаз аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд. ТӀаккха декхаш ламаз яхар фуд вай? Декхаш ламаз да ханах дӀатенна долаш дола ламаз. Да-кх из, деций? Ха дӀаяха долаш дола ламаз, цох декхаш ламаз оал. Из декхар важиб да сага. Из ламаз декхаш хьадар важиб да цунна, парз да цунна. Цунгахьа къамаьлаш доагӀа, из Ибн МасӀуда цӀерагӀа, رضي الله تعالى عنه, бехказло йолаш цо из дӀадахийта дале а, ламаз бехказло йолаш дахийта дале а, бехказло йоацаш дахийта дале а, шинна хьалехь декхар парз да цунна. Ну, бехказло малагӀа я, бехказло малагӀа яц аьнна къоастадича, бехказло лоархӀ шариӀато набарах хьа ца кхеташ висар. Бехказло лоархӀ вицвенна висар. Иштта бехказло лоархӀ моастагӀчун кхерам тӀалатташ висар. Иштта шариӀато бехказло я аьнна хьоахадаьд, масала, дезалхо дунен чу воаллача хана, из дезалхо хьаэцаш вола саг вий, цу хьалехь цун ламаз ха этта яле, из дезалхо цун зулам далар, из валар, из кхере ше тӀера ваьлча, е цу кхалсага, из дезалхо веш йолча кхалсага зулам далар, из ялар, цун зе хилар, из кхере, цу хьалехь бехказло я цунна. ХӀанз Ӏодийцача хьалашкахь ламаз ха яхийтача сага къа хургдац, Ӏузар я цунна, из бехказло я цунна. Бакъда декхаш хьадар парз да цунна. Къа хургдац, декхаш хьадар парз да. А дӀахо долаш дола бехказло йоацаш ламаз ха яхийтар хӀаьта-вета доккха къа ма дий. Из саг духхьал декхаш хьадаьд аьнна кӀалхарвоалаш вац. Из саг тоба де дезаш ва, дехке вала везаш ва, Даьлагара гешт дар деха дезаш ва, хьаставала везаш ва, декхаш хьаде дезаш ва. Бехказло йоацаш ха яхийтар. Бехказло йолаш ха яхийтар ший декхаш хьадергда. ТӀаккха тхьовра аз белгалдаь хьоаде сона лайна хинна дола Ибн МасӀуда цӀерагӀа, رضي الله تعالى عنه, хьадис доагӀа. Хандакъ дийнахьа гӀазот долча хана, йоах цо, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, пайхамара, цун асхьабий а диъ ламаз ха дӀаяхийтар, йоах, моастагӀчо. МоастагӀчунна низ хьатӀалатташ, кхерам хьатӀалатташ, ламаз хьаде пайхамар ца виташ, صلى الله عليه وسلم, ламаз хьа ца дайташ, карагӀ ца доалийташ, иштта диъ ламаз ха дӀаяхар аьнна доагӀа. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз. Бийса дӀаяххалца ламаз де аьттув баьннаб. ТӀаккха Билалага аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, азан де. Билала азан дир, моллагӀа кхайкар из, делкъа ламаз хьадир цар. ТӀаккха къамат де аьлар цо, хьалха, эггара хьалха азан дайта къамат дайта, цул тӀехьагӀа дӀахо ламазашкахьа духхьал къамат дайтар цо, къамат де аьнна къамат дир, малхбуза хьадир, тӀаккха къамат де аьнна къамат даь, маьркӀажа хьадир, тӀаккха къамат де, къамат даь, пхьера ламаз хьадир. Иштта моттиг хилар пайхамара аьнна, صلى الله عليه وسلم, Ибн МасӀуда цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да из. ТӀаккха цул совгӀа пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم: «من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها», аьнна пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ولا كفارة له إلا ذلك». Саг ламаза цо Ӏовижа наб яь яле, хьа ца кхеташ виса вале, е ламаз цо дицдаь дале, шийна дагадехача хьадолда цо из, из мара цунна каффарат дац, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха, ну, набара висар яхар, вицвалар яхар, ламаза хьа ца кхеташ набара висар яхар бахьан оттаде дезаш ма вий из. Бахьан чӀоагӀа оттаде деза цо. Ше сомаваргволаш дола бахьан дий, оттаде деза цо. Из бахьан оттадаь, из бахьан оттадаь доллаш а хьа ца кхеташ из виса вале, тӀаккха из бехказло, тӀаккха къа хургдац. Бакъда бахьан отта ца деш из Ӏийна вале, ше паргӀата наб беш, иштта набара висав со яхаш цо къамаьл дой, из къа долаш хургда, цу тайпара яр цох бехказло лархӀац. Иштта хӀама да цу декхарий. А декхарий ламаз хьадаргахьа мишта де деза из аьнна, куц мишта да цун аьлча, дукхагӀа хьа мел ду дикагӀа да. Ханах дӀатенна долаш дола ламаз, цун ха яц-кх. Пхьера ламаз Ӏуйра ламаза хана чу Ӏа декхе а, Ӏуйра дар делкъа ламаза хана чу Ӏа декхе а, кхы ший ха теркалъе езаш вац хьо, цун ханах тан даьлар из ламаз. МоллагӀча хана чу хьаде йиш я хьа из. Цудухьа ший диса долаш дола шераш Ӏодагардеш, ший диса хӀара ден чу долаш дола пхи ламаз Ӏодагардеш, шийна цхьаннахьа вицлургвоацаш дӀаязде, хӀара ше хьа мел деш дола ламаз тӀера доаккхаш, дӀадоадеш. Дийнахьа 100 дой, дийнахьа 200 дой, шийна хьа мел дола хьа а деш, мухулла сиха ламазаш тӀера дахар толашагӀа да цунна, тоам болаш ший мукъа мел волча хана хьа а деш. Бакъда, кхоачам беш дар фуд аьнна аьлча, Ӏаламнаха аьннад, кхоачам беш да хӀара парз ламазаца цхьацца парз цо хьадой. Ӏуйра ламаз ший ханнахьа деш дола Ӏуйра ламаз хьадаьдий цо, цунца декхаш цхьаькха Ӏуйра ламаз хьаде. Делкъа хьадаьдий цо, цунца декхаш хьаде. Иштта из хьадеш дӀаводе, декхаргда-кх аз, хьакхоачашдергда-кх аз аьнна, цун нигат хуле, из дехке ваьнна хуле, дӀаяхача заман ший баьча белха из ламаз ца дара. Кхоачашде валлахь кхалхе а, Дала гешт дергда цунна, хӀара парз ламазаца цхьацца парз ламаз деш дӀаводе, цох кхоачам бергба аьннад Ӏаламнаха. Бакъда декхар, хьадекхар, декхар дий цунна, дац цунна аьлча, хьадекхар декхар да, парз да, важиб да, дизна дергдоацаш да, тоба даь дехке ваьнна, декха дӀаволавала, из парз долаш да хӀара бусалба сага. ХӀанз, Хьажмурад, из парз хьо декъаш волча заман чухь, декъаш хьадеш ва хьо, уж суннат ламаз дара маьл хургбий? Масала, раватиб да суннат ламаз, ворде низ кхоач хьона, ший декъаш ламаз де низ кхоач хьона. ТӀаккха из суннат де доагӀа, доагӀац аьнна, из белгалде вай. Из Ӏаламнах башха баьнна хаттар да. Бакъда, цунах Ӏаламнаха яхар фуд, вай хьаэцаргдар, вай аргдар, уж раватибаш, муаккада долаш дола ламазаш дий, декхаш парзаш дохке хьаде йоах Ӏаламнаха. ХӀана аьлча, ший къаьстта пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, парз мо мара дута ца дуташ, чӀоагӀа лорадеш, чӀоагӀа теркам беш, цо леладаь ламазаш да уж, уж парз ламаз декхаш доале а хьаде йоах цар. ТӀаккха къаьстта Ӏуйра ламаза хьалха деш суннат вай хьалаьцача пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Укх дуненал, укх дунен чухь мел долча хӀамал дикагӀа да из. Иззал деза, валлахӀи, ший дийна мел волча хана цо ца дуташ, парз мо даим хьадеш хинна ламазаш да уж. Цудухьа уж ламазаш, уж малагӀаш да? Ӏуйра ламаза хьалхара цхьа суннат, делкъа ламаза хьалхара цаӀ, тӀехьара цаӀ, маьркӀажа ламаза тӀехьара цхьа суннат, пхьера ламаза тӀехьара цхьа суннат, витр ламазаш. Уж ламазаш муаккада дола суннаташ да, чӀоагӀа даь суннаташ да уж. Уж декхаш парз доаллаш саго а хьаде дезаш, хьаде мегаргдолаш, хьадар толашагӀа долаш дола суннаташ да. ДӀахо ший мел йолча хана чухь, дӀа аваби ламазаш, дӀа духьа ламазаш, дӀа кхыдолаш дола ламазаш дечул, цар когаметта декхаш ламазаш хьадар толашагӀа да цунна. ДӀахо ший мукъа мел волча хана а, хӀара парзаца а декхаш ламазаш хьадар толашагӀа долаш, декхар долаш да цунна. А цул совгӀа Ӏаламнаха кхы а хьоахадаьд, икъин хьагӀатта деш дола ши ракаӀат суннат ламаз дий, из а хьоахадаьд цар. Тхьовра вай Ӏодийца долаш дола муаккада суннаташ дарий, царца дӀатехад цар икъин деш дола ши ракаӀат суннат ламаз. Из а хьаде, дӀахо вай Ӏодийца муаккада суннаташ хьаде, дӀахо мел дола суннаташта когаметта а хье мукъа мел волча хана а парзаш хьа а деш, парзаш меттаоттаде, хӀана аьлча парзаш Дала хоаттаргдолаш да, суннат ламаз хоаттаргдолаш дац аьнна, иштта жоп деннад цар цунга. Даьла раьза хилва, баркал, Хьажмурад.